n Tizi Wezzu. Dima yid-wen akken nemsaɣ tanumi yal lexmis si 11 arma d 12 n wass, nnuba n tcerɛit n ddin i d-zuɣen ar ɣur-wen i wass-agi n lexmis. Ad d-yili Lyas yid-wen ɣer tmacinin, Racid yid-wen ɣer usawaḍ, Ccix Burbya ad d-yili yid-wen daɣen ɣer usawaḍ, merḥba yes-k. Merḥba yes-wen, sslam ɛlikum. Ad neqqim yid-wen ihi ar deqqal. Nnuba n ddin d tcerɛit i d-ittuɣalen ar ɣur-wen yal lexmis, lawan-agi si 11 alamma d 12 n wass. Axir fell-awen i tikkelt-nniḍen kunwi ara yeddun yid-neɣ d wahi-nneɣ. Dɣa i wass-agi lexmis ad yili yid-neɣ akken i wen-ɛegneɣ Ccix Burbya, lxir ɛla sslama. U kunwi, kunemti, yecɣeb kra n temsalt ama di lumuṛ n ddin ama di lumuṛ n ddunit, tzemrem ad d-testeqsim ɣer yilem 26 22 90 41 neɣ ilem 26 22 90 44, ma yella wacu i ken-ixuṣṣen, tzemrem akkagi ad d-tsiwlem ar ɣer-neɣ srid i wakken ad d-nerr ɣer isteqsiyen-nwen sɣur Ccix Burbya. Asiwel nniḍen, ar lxir weltma. Axir lɛafiya. Merḥba yes-m. Tesɛiḍ aseqsi? Bɣiɣ ad seqsiɣ Ccix. Yerbeḥ. Amneɣ ɣef yemma. Naɛam. Tettṛebbi iwtal. Umbeɛd, teddem-d yiwen ad tezlu, ziɣen ad tḥawet akk, ula ḥedd acu iwtal, asmi tezlu tufa deg-s iwtal. Ɛawed kan, weltma, ma ulac aɣilif. D iwtal, ttṛebga n yiwtal yemma-s. Anɛam? Ttṛebbi iwtal, neɣ teddem-d yiwen ad tezlu, tnuda-t akk ziɣ d tawtult, tnuli-s akk taɛebbuḍt-is, ula acu tufa, asmi tezla, umbeɛd tufa iwtal daxel-is. Ur tent-tɛewweq amek ara texdem. Yerbeḥ. Dagi kan, wagi kan i d aseqsi a weltma? Wagi kan a weltma, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, nekkni ɛna. Qqim di lehna, sel-d ihi i tiri s ttawil n ṛṛadyu, qqim-d yid-neɣ. Nesɛa asiwel nniḍen. Ɛeslama-inek, merḥba yes-k. Allô, msafir fell-awen. Ɛeslama. Bɣiɣ ad fkeɣ asteqsi, sma tẓallit, yeɛni, kfa la journée, ma d ak-telḥeq-d, gan uẓul d ṭhur, uẓul d lɛaṣr, ilḥeq-ik-id lmeɣreb. Est-ce que tẓalleḍ lmeɣreb-nni, neɣ ad tkemmleḍ, ad tẓalleḍ tiẓallitin tiyaḍnin? Asteqsi wis sin, qqaren-d ǧuz ṭṭib akked leḥram, est-ce que d leḥram a ccix? Acu leḥram, acu-t? Ǧuz ṭṭib. Ǧuz ṭṭib, lmiskad. Yerbeḥ. Leḥram neɣ ala? Yerbeḥ a gma, ad tesleḍ i tiri s ttawil n ṛṛadyu, qqim-d yid-neɣ. Ruḥ di laman. Asiwel nniḍen. Dehbiya, weltma-tneɣ, lxir, weltma. Axir fell-awen. Merḥba yes-m. Axir. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix. Yerbeḥ. Asina ma d-lleɣ, ma kma yemtwaḍaḍ. Anɛam. Ma kma yemtwaḍaḍ, qqaren-as, zeɛma qbel ad yeffeɣ. Uqbel ad yeffeɣ, ur s-inin, ilaq ad s-tefkeḍ imensi uzekka. Ttwaliɣ timɣarin xeddment uqbel ad yeffeɣ umɣar, isem-is lmeyyet. Ur s-yini, imensi uzekka, qqaren-as, naɛam. Cwiya n wurar, n zzit, n lemleḥ, qqaren-as zeɛma d imensi uzekka. Ma d ṣṣeḥ existi wayagi neɣ ala? Wagi kan i d asteqsi-inem a Dehbiya? D ayagi, ṣaḥit. Di laman ad tesleḍ i tiri s ttawil n ṛṛadyu. Tzemrem ad d-ternum isteqsiyen-nwen ɣer yilem 26 22 90 41, neɣ ilem 26 22 90 44 i win yecɣeb kra. Anɛam, a Sufyan. Allô, axir fell-awen. Merḥba yes-k. Allah yesselmek. Bɣiɣ kan ad steqsiɣ ccix ɣef lkridi-agi, ma ur saj, est-ce que ḥram neɣ ur ḥram ara? Yerbeḥ, yerbeḥ. D'accord, merci. Tesleḍ i tiri, qqim di lehna. Lyas, ad d-nerr asiwel nniḍen, neɣ ad d-nerr isteqsiyen-agi? Lxir a weltma. Naɛima. Naɛima. Axir. Merḥba yes-m. Fell-awen, axir. Axir, ɛafiya. Tesɛiḍ aseqsi? A ccix, sɛiɣ asteqsi. Naɛam. F ṣṣalat n rawatib. Bɣiɣ ad tfehmeḍ amek llant, ccɣel llant 12 rkaɛt, amek ara nettẓalla. Yerna, puisque xeddmeɣ ṣafi ṭhur lɛeṣr, yeɣra mi tettɣra neɣ tameddit, tettwaram ṣṣalat n rawatib neɣ xaṭi, la nitni yessefhem. Naɛam. Yerbeḥ. Wagi kan i d asteqsi-inem, a Naɛima? Wagi kan. Qqim di lehna, ad tesleḍ i tiririt s ttawil n ṛṛadyu. Ad d-nerr. Lxir a gma. Lxir. Ɛeslama-inek. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix-nni. Ulac uɣilif, aql-ik-id yid-s. Assalamu ɛlikum. Ssalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naɛam. Acu d lmeɛna-s dagi i qqaren Banu Isṛayil? Acu-t, bɣiɣ ad fehmeɣ acu-t Isṛayil-agi. Naɛam. Acu-t nnbi neɣ acu? Naɛam. Wagi kan asteqsi-inek? Mi d-qqaren Banu Isṛayil. Wagi kan i d asteqsi-inek, ay mefhum. Wagi kan. Assalamu ɛlikum. Ssalam wa rahmatullahi. Qqim di lehna. Ad d-nerr iseqsiyen-agi, ar deqqal ad nuɣal ɣer-wen, i kunwi yebɣan ad d-ternum kra, ad neqqim yid-k, Ccix Burbiya, aseqsi amenzu sɣur Ṭawes. Tagi d yemma-s, tettṛebbi iwtal, teddem-d awtul ad tezlu, taggara tufa-tt d tawtult, u tufa akkagi iwtal daxel. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Ad d-neckeṛ wigad-agi ibedden ɣef tedwilt-agi, wigad-agi yettmeḥsisen, wigad-agi ad d-iseqsayen akk, ncallah. Tadwilt-agi d tin ad d-yawin, yeɛni lejwabat u, yeɛni ɣef iseqsiyen-nsen, u yekksen ugur neɣ lḥir i iseqsiyen-agi akk i sɛan, yeɛni azal-nsen. Naɛam, aseqsi amezwaru, tenna-d, yeɛni, teddem-d, tenwa, yeɛni, ur tesɛi ara dderya tawtult-agi, walakin tesɛa daxel. Tufa mi tezla. Yeɛni tagi ulac yis, yeɛni di ccreɛ. Tesɛa ara ddnub, yeɛni fell-as. Ula lɛulama qqaren-d ayen ay yilin daxel n, yeɛni deg uɛebbuḍ, yeɛni yejuz ula ad t-ččen, yeɛni ccɣel d aksum ar imusnawen, ar lfuqaha. Naɛam, ma yella yiwen, yeɛni, u iɣunfa-ten neɣ acu, tagi ḥetta tamsalt nniḍen. Walakin, yeɛni, ulac yis annect-agi. Surtout ur teẓra ara. Ur teẓra ara. Teẓra ara, ula ma yella teẓra, bɣa ad d-iniɣ, yeɛni, ulac yis, yeɛni, ccreɛ, annect-agi, yella di lɛulama, lfuqaha imezwura, qqaren ma yella zliɣ nnta-agi, ama d tixsi, ama d tafunast, ama tufiḍ daxel, nnan-d lɛulama ulac walu fell-as. Si zik, yeɛni, tella temsalt-agi. Ula ḥedd, yeɛni, ur tezmireḍ ad teẓreḍ, zik ur ẓerren ara, aggur amezwaru wis sin, mbeɛd rubbama ad d-yesban. Ulamma bɣiɣ ad d-iniɣ, yeɛni, yiwen ur iɛemmed ara, tagi d tamezwaru. Tis snat, ftan-tt-id, yeɛni, tefṣel tamsalt-agi, ulac deg-s walu, yeɛni. Ur tesɛi ara akk ddnub. Yerbeḥ, ihi. Nruḥ arma d Muḥemmed. Muḥemmed yesteqsa-d ɣef tẓallit n ṭhur lɛaṣer, yenna-k ma yili ur ten-uẓẓuleɣ ara, taẓallit n ṭhur am lɛaṣer, alammi d-ikcem lmeɣreb. I tezwara, nenna-d daymen belli yiwen ilaq ad yerr cwiya, amek qqaren akka, lḥir i wakken ur yettruḥu ara lweqt n ṭhur d lɛaṣer. Mačči ṭhur, tura ṭhur atan nnan-d imusnawen yezmer alamma d lɛaṣer ad tettẓalleḍ akken, xaṭer sɛan yiwen n lweqt. Walakin ma yella d lmeɣreb, d lweqt-it weḥd-s, xaṭer yekcem-d yiḍ, ma d-yekcem yiḍ, yekcem-d taẓallit n lmeɣreb akked lɛica. Akken i ileḥḥu lweqt-nsen yiwen. Ɣef annect-agi ilaq yiwen ad yexdem i wakken yeɛni ur tt-id-tafit ara taẓallit n lmeɣreb. Ilaq ara tt-id-ilḥeq. Ilaq ara, yeɛni, kan d lebɣi. Tura ma yella teẓra iḍur wakka, s lxuṣuṣ ma yella di ccetwa, anda taẓallit n lmeɣreb tessaweḍ-d ar 5:30 dagi temnaḍt-agi-nneɣ, yeɛni yiwen yetteffeɣ ɣef 5, 5:30, ad yaweḍ ɣef 6, yeffeɣ ṭhur n lɛaṣer. Ma yella ur ten-iẓul ara deg umkan anda ixeddem, yeɛni ad yeḍru wannect-agi. Ma tura akka anda lmeɣreb, yeɛni atan 7:30, wagi ur yesɛi ara, yeɛni, amek qqaren tura, ssebba wakken yettẓalla ara ṭhur akked lɛaṣer di lweqt-nsen. Ɣezzifit wussan. Ma yella amek ay yeẓẓal, imusnawen ṭhur lɛaṣer, ad ten-id-yawi amek llan, ad d-yawi umi qqaren tertib. Ṭhur, mbeɛd lɛaṣer, mbeɛd lmeɣreb, mbeɛd lɛica. Ma yella nnan-as belli ad tkecmeḍ lǧameɛ tufiḍ ad tẓalleḍ lmeɣreb, amek ad txedmeḍ? Aṭas i yesteqsayen aseqsi-agi ar imusnawen, ilaq ad tẓalleḍ ṭhur, ad ternuḍ lɛaṣer, ma tleḥqeḍ ad tẓalleḍ lmeɣreb-inek. Ma yella tkecmeḍ akked limam, tebda bdan, tkecmeḍ akked s lmeɣreb, lmeɣreb-agi ad tuɣal d ssunna, d nnafila. Ur tettwaḥseb ara d lmeɣreb. Ad tɛawdeḍ ṭhur, ad ternuḍ lɛaṣer, ad ternuḍ lmeɣreb. Xaṭer ilaq ad d-tawiḍ umi qqaren tertib. Yeɛni wa si deffir n wa, xaṭer lewqat-agi i ten-id-yewwi Ǧebril ɛalayhi ssalam, yerra-yasen Rebbi amkan-nsen, ur tezmireḍ ad tẓalleḍ lmeɣreb, ad tẓalleḍ uqbel ṭhur akked lɛaṣer. ur ilaq ara, ur yeǧuz ara. Ilaq ad tẓalleḍ ṭṭhur, tumma lɛaṣer, tumma lmeɣreb, tumma lɛica. Akka, akka yiwet deffir tayeḍ, amek i d-yusa, amek i t-id-icaṛeɛ Ṛebbi subḥanu. Idan akka ara yexdem gma-tneɣ-agi. Ma yella yebɣa ad iẓẓal lmeɣreb, lmeɣreb-nni tuɛtabar nafila. Ad s-d-iɛawed ṭṭhur, lɛaṣer, ad d-yernu lmeɣreb. Llan, amek i qqaren tura, ṛṛayat nniḍen, walakin d wagi d ṛṛay i s wacu fettun l'a'imma, lǧumhur, l'aɣlabiya n imusnawen. Ad iqbel Ṛebbi, dɣa, i wid yettẓallan. Ad nruḥ asteqsi wis sin-ik, tajujet n ṭṭib, neɣ noix de muscade i s-qqaren. Acu-tt tagi, Racid? Xedmen-tt i leɛqaqer akkagi, xedmen-tt akkagi di lmakla, aṭas i yessewwayen akkagi. Tura tagi lḥaǧa di leɛqaqer. Leɛqaqer, tagi tella yiwet, amek i qqaren tagi tura? Tella yiwet umi qqaren lqaɛida di lfiqh. Qqaren-d belli kul ḥaǧa mubaḥ, ǧaiz, alamma kan yella l'aya neɣ lḥadit i yettḥerrimen. L'aṣl, yeɛni l'aṣlu fi l'acya l'ibaḥa. Acu lmeɛna l'aṣl? Yeɛni akk ayen i d-ifka Rebbi di la nature, di ṭṭabiɛa, ḥalal. Wagi d la base. Ur nezmir, ur nettdimari s la base belli wagi ḥram, wagi ḥram. Abadan. Rebbi yerra leḥlal meqqer mliḥ, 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 mliḥ ɣef leḥram. Ɣef wannect-agi Lqur'an Lkarim, d netta i d-yettprisizin, i d-yettaken ayen iḥerrem Rebbi subḥanu. Ama d l'aya, ama d lḥadit. Nekkini ur ɣriɣ ara, yeɛni, lḥaǧa ɣef ugad-agi irkelli, yeɛni, leḥram, yeɛni, ɛla ma aḍu ikeččem di leḥcic ukelli i ttarran, di leɛqaqer irkelli. Yeɛni, l'aṣl-ines ǧaiz, ulac gis ḥaǧa. Dehbiya seg Bizar, tenna-yak, ma yeffeɣ lmeyyet, akka ad iṛḥem Ṛebbi wid yemmuten, ula nniɣ-am d yi-nessawal. Amin. Tenna-yak, ssufuɣen imensi uẓekka. Amin. Tagi, Racida, di lfiqh, yeɛni ur tkeččem ara di anda d ssunna, neɣ di l'aɛraf i tkeččem, c'est des traditions. Aṭas les traditions yellan, leɛwayed. Tura ur ken-id-neqqar ara wagi d ccṛeɛ, ilaq ad txedmeḍ, ma ur texdimeḍ ara ad tawiḍ ddnub. Atan anda ad nuɣal ad nekcem di leɣlaḍ. Walakin acu ad d-nini seg wawal, ad d-nini ma yella d lḥaǧa yelhan, nutni nwan d ṣṣadaqa ɣef lmeyyet, rubbama fehmen kra n laḥadit, am lḥadit-nni i d-yewwi Nnbi ucbiḥ, anda i d-iqqar: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث. Ma yemmet lɛebd, yegzem, yeɛni gezmen iberdan n lxir ar uẓekka-ines, ala tlata iberdan. Mbeɛd yenna-d ad d-yeǧǧ yiwen dderya yelhan, ad s-dɛun ddeɛwa n lxir, ولد صالح يدعو له. Neɣ yeǧǧa-d lɛilm, tamussni igerrzen anda tenfeɛ, أو علم ينتفع به. Ma yeǧǧa-d tamussni, tamussni-agi kul ma tenfeɛ lumma, kul ma yawi lajer ar uẓekka-ines. Neɣ yeǧǧa-d umi qqaren صدقة جارية. Ṣṣadaqa lǧariya d lḥaǧa i yefka ar lǧameɛ, neɣ i yebna d leqraya i yebna, neɣ yefka idrimen i wakken ad bnun lḥaǧa, yeɛni lakul, aɣerbaz, kada. Kul ma yestafed yiwen s lḥaǧa-nni, kul ma yaweḍ lajer ar ɣur-s. Qqaren-as ṣṣadaqa lǧariya. Rubbama lɛurf-agi neɣ tteqlid-agi, akkagi, yeɛni d imensi-agi, balak bɣan ad d-inin di ṣṣadaqa lǧariya, xaṭer-nni d axxam-is. Axxam-is ma d mmi-s i t-ixedmen, ma d yelli-s, wagi, yeɛni, ncallah, ad yili meqbul, ur t-nettarra ara kan d lferḍ neɣ acu, s nniya-ines, ncallah ad yaweḍ ar lmeyyet, ncallah. Sufyan, yenna-ak, nerḍu l'ANSEJ. Sufyan, anɛam, aseqsi-agi, yeɛni, d ugur, wagi, aṭas ilmeẓyen i yesteqsayen-t-id. Anɛam, aṭas ilmeẓyen, axaṭer-nni ttwalin belli, yeɛni, kukran, axaṭer yettili akka cwiya n ṣṣeḥ, yettili, c'est un pourcentage mecṭuḥ n ṣṣeḥ, mliḥ, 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 yeɛni, n lfayda i yettilin di les paris-agi. Nekkni daymen nedɛu wakken, ncallah, ula cṭuḥ-agi ad t-kksen i wakken, amek i qqaren, ur sɛun ara ugur, ad taxdem medden, ma ssinen akka cwiya, akka cbuhat, yettruḥu ar ɣur-s. Ncallah, tura ma yella wagi tani yufa ara ukelli lxedma, yufa ara, yeqqim akka, tḥuṣ fell-as aseggasen, twaliḍ llan kra ttɣimen 5 iseggasen, wala rubbama ur ixeddem ara le pari-agi. Tura ma yella iwala yewweḍ ula ilaq ad ixdem axxam ur yezmir ara, lxedma ulac, ad iruḥ ɣur-s min bab ḍḍarura, amek i d-nnan imusnawen. Lweqt, ncallah, ad d-testajeb, amek i qqaren akkagi tura, tiwwura nniḍen, ncallah, ad yerfed. Ncallah. D ayen yelhan, axaṭer twalaḍ ilmeẓyen-agi, a Ccix, ncallah. Semmeḥ-iyi kan ad d-rnuɣ deg wawal-ik. D ayen yelhan imi kukran, ṣṣeḥ, axaṭer imi yesɛa akukru-agi, ṣṣeḥ, akukru-agi, barakallahu fik, axaṭer-nni nekkni d inselmen. Wagi d ddalil, d lburhan, belli nekkni di temnaḍt-agi-nneɣ, am temnaḍin nniḍen d Leqbayel, d inselmen, ttuggaden Rebbi, ḥemmlen i wakken ad xedmen leḥlal. U ncallah, Rebbi, ncallah, ma yella yexdem yiwen s bab ḍḍarura, Rebbi ad s-isemmeḥ, ncallah. Ncallah. Nruḥ arma d Naɛima seg Ɛezzugen, rawatib i d-tenna. Naɛima, aseqsi-ines, yeɛni nehḍer-d fell-as kra n wussan, aṭas iberdan meqqaren rawatib. Rawatib, isem-is d awal-is. Ratiba, lmeɛna-ines murattaba, tesɛa amkan-is. Ṭṭhur, llan kra yeqqaren ṭṭhur, llant rebɛa n rrekɛat uqbel ad teẓẓaleḍ ṭṭhur. Snat rrekɛat mi tekfiḍ, ad ternuḍ snat rrekɛat mbeɛd. Mbeɛd teẓẓaleḍ ṣalat ḍḍuhr. Llan kra d-yennan mbeɛd ṣalat ḍḍuhr, llant snat terkiɛin. Ṣafi kagi setta, ma yeẓẓal après ṣalat ḍḍuhr, llant snat n terkiɛin. Lɛaṣer, lla lxilaf cwiya fell-asen, llan kra d-yennan llant snat terkiɛin uqbel lɛaṣer. Mbeɛd lɛaṣer ulac. Rawatib ur tesɛi ara ratiba. Mbeɛd lmeɣreb, llant snat terkiɛin. Tani, meqqaren rratiba-yagi n lmeɣrib. Beɛd mi yeẓẓul lmeɣreb, tani ad teẓẓaleḍ snat n terkiɛin. Akka ad naf setta, snat, 10. Ad d-qqiment snat terkiɛin, llan kra d-yennan belli snat terkiɛin-agi d tigad i ttinin beɛd lɛica, meqqaren ccfaɛ u lwitr, akka lwitr tani iban, ma ternuḍ teẓẓaleḍ snat terkiɛin, mbeɛd lɛica, mbeɛd ad ternuḍ lewter, ad d-tafeḍ à peu près 12. Llan kra yettawḍen ar 15 daɣen, xaṭer llan kra i d-irennun tani, rubbama ad neḥseb ṣalat lfejr. Llan kra yeqqaren kadalika lɛaṣer, llant rebɛa rrekɛin, xaṭer Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam merra ttwalin-t yettẓalla akkagi, snat merra rebɛa ttwalin. Irennu. Irennu akka, lɛadad-nsen, yeɛni, à peu près, mi ḥesben lɛulama, ttafen-d 13 s lwitr, ttafen-d llan kra d-ttafen 15, alamma d 17, ɛla ḥsab. Lmuhim, yeɛni, le minimum-ines peut-être d 13 terkiɛin, atan nnan-tent-id, rebɛa uqbel ṭṭhur, snat après ṭṭhur, snat uqbel lɛaṣer, mbeɛd lɛaṣer ulac, lmeɣreb, mbeɛd lmeɣreb, teẓẓaleḍ rekɛatin, lɛica, teẓẓaleḍ beɛd rekɛatin, beɛd ṣalat lɛica, ad tesxedmeḍ s lewter. Aseqsi d wagi. Ayen iẓul yiwen 13, 15, yelha, d winna meqqaren rawatib. Tura yeqqar-d est-ce que rawatib, yeɛni ma iruḥ lweqt, tuqḍa. Rawatib la tuqḍa, la tuqḍa, ma yella ifat lweqt-is. Lweqt-is, yeɛni lmeɛna-is azekka. Iɛedda wass, azekka ad xedmeɣ rawatib n wass-agi. Tigad-agi ala. Azekka ulac rawatib, xaṭer kul ass, kul ass yesɛa, yal ass, amek i qqaren, yal ass s rawatib-ines. Idan ma ifat ass-agi, azekka ur txeddmeḍ ara lqaḍa n rawatib-agi n wass-agi. Ma tin akken n ṭṭhur lɛaṣer, tzemreḍ ad t-teqḍuḍ, u tbet ula d Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, annahu, ru'ya, walan-t deg uxxam-is, s Ɛica radiyallahu anha, umm lmuminin, twala belli yeẓẓul beɛd lɛaṣer, imusnawen nnan-d d tigad n ṭṭhur, ur yeẓẓul ara, yeẓẓul-it beɛd ṣalat lɛaṣer, deg uxxam. Ɣef annect-agi, yeɛni, ma yella di la journée, yezmer yiwen yeqḍiha, yeqḍi, mais ma yella iɛedda wass, iruḥ-d umuqan lweqt, neqqar. Yerbeḥ, nessaram tfehmemt akken ilaq, weltma-tneɣ Naɛima seg Ɛeẓẓugen, fehmen daɣen imsefliden i ɣ-d-isellen lawan-agi, gma-tneɣ Ɛli si Bujima. Ɛli. Yesteqsa-d aseqsi, Banu Isṛayil. Naɛam, aseqsi-ines warada, xaṣṣatan di ṣurtin timeqraḥanin, ama di Lbaqara, surat Lbaqara, ama surat Nnisa, ama timeqraḥanin anda iḥekku-d Ṛebbi subḥanu ɣef umuqaren agdud-agi n Banu Isṛayil. Agdud-agi n Banu Isṛayil, awal-nni yenna-d ma yella Isṛayil-agi yesɛa lmeɛna. Lmeɛna-ines d Yeɛqub ɛalayhi ssalam, umi qqaren Isṛayil. D isem n Nnabi lɛaḍim Yeɛqub, mmi-s n Sidna Isḥaq, mmi-s n Sidna Ibrahim Lxalil. Isḥaq-agi d baba-s n Sidna Isṛayil-agi, umi neqqar Yeɛqub. Wagi yella ddalil fell-as di Lqur'an Lkarim, anda Ṛebbi subḥanu mi d-ihḍer ɣef Yeɛqub belli d lɛebd ṣṣaleḥ, lɛebd yeɛni yellan iḥemmel aṭas ad ixdem lxir, ittaǧǧa ula d ayen iḥella Ṛebbi subḥanu, zzuhd, meqqren zzuhd yeɛni n ddunit, i wakken yeɛni Ṛebbi yettqerrib ɣer Ṛebbi subḥanu, ittaǧǧa aṭas n lumuṛ i iḥell Ṛebbi, i yerra d leḥlal n ddunit. Ṛebbi ihḍer-d fell-as, yenna-d: "إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة والإنجيل." Yeɛni, Ṛebbi yenna-d belli Isṛayil-agi d lɛebd, yeɛni, iḥerrem kra n lumuṛ ɣef yiman-is, fahuwa, yeɛni, d nnabi lɛaḍim. Netta i yesɛan meqqren 12 n dderya, 12, u meqqren asbaṭ, asbaṭ-agi, الاثنى عشر d lanbiya merra, 12-agi seg-sen Sidna Yusef i nessen. Illa Sidna Yusef ɛalayhi ssalam, illa Benyamin, d gma-s s baba-s akked yemma-s, yesɛa tani atmaten-is s baba-s kan, seg-sen, matalan, illa Yahuda, matalan, wagi d nnabi kadalika, n lanbiya, fell-as i yettwasemma lyahudiya, Yahuda-agi, c'est Judas, en français c'est Judas, judaïsme. Sinna s wacu i d-tusa ddiyana-agi, yeɛni i d-yusan ar Sidna Musa mbeɛd. Idan, Banu d arraw. D arraw n Isṛayil. D arraw idan n Sidna Yeɛqub. Sinna i yebda le peuple, meqqren, le peuple israélien, sin i yebda. yeɛni agdud-agi, sin i yebda. Ɣef wannect-agi ttqeddisen-t aṭas, ula i lweqt-agi semman tamurt, yeɛni amek tamurt-nsen s Isṛayil. Donc, semman-tt s nnabi-agi lɛaḍim, ẓran axaṭer d nnabi, yeɛni, ameqqran mliḥ, wa huwa Sidna Yeɛqub ɛalayhi ssalam. Mbeɛd 12-agi, yeɛni n dderya-ines, sinna i d-usan irkelli, meqqran lyahud, les juifs, yeɛni sinna i d-usan s 12-agi n dderya n Sidna, arraw n Sidna Yeɛqub ɛalayhi ssalam. Meqqran mbeɛd Banu Isṛayil, qqaren-as les 12 tribus des juifs, yeɛni les 12 tribus-agi, l'aqwam, yeɛni الاثنى عشر. Seg-sen mbeɛd kul yiwen s wanga ruḥen, llan kra i iruḥen ar lǧiha n Yiɛraben, uɣalen d Iɛraben, llan kra i iruḥen ar lɣerb, ar Urupa, llan kul yiwen anda ruḥen, ttwaferqen mbeɛd amek i d-qqaren imusnawen n umezruy, armi yuɣal, yeɛni, kul, yeɛni, amḍiq ad tafeḍ llan, yeɛni, meqqran des juifs, yeɛni, heddren s tmeslayt, yeɛni, tutlayt n temnaḍt-nni. D wigad-agi, yeɛni, d aseqsi-ines, wagi d aseqsi, yeɛni, meqqar d ttarix, yeɛni, ilaq-as aṭas wawal, walakin ɛla ma aḍun nǧaweb-d, yeɛni, acu lmeɛna-ines. Ak-yaf Rebbi a ccix, nessaram fehmen-d akken ilaq, beɛda Ɛli si Buǧima. Nruḥ ar iseqsiyen-nwen ihi tura, yinem 26 22 90 41, neɣ alim 26 22 90 44, siwel amenzu Samiya. Ar lxir fell-awen. Allo, ar lxir fell-awen, bɣiɣ ad seqsiɣ, ṣaḥit, bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Sɛiɣ weltma, bon, sɛiɣ ugur akked umɣar-is, bɣiɣ ad ken-id-afeɣ, bon, nekkni deg uxxam, amek i xeddmen atmaten-iw, ma d-xellṣen, ttaken la paye i baba akked yemma. Umbeɛd mi tezweǧ, teffi lɛada-nni, tenna-yas i urgaz-is, bon, tessaɣ 5 millions, tenna-yas i urgaz-is, nekk deg uxxam neɣ i xeddmeɣ, amek i xeddmeɣ tura la paye-agi, ad tt-nṣerref, neɣ ad k-tt-fkeɣ, neɣ i umɣar, tenna-yas, de préférence, efk-as-tt i umɣar, tefka-yas-tt, ulac aɣbel. Umbeɛd, d acu, yettak-as-d kan, chaque mois, yettak-as kan 1 million, 1 million 5. U deg wanect kif kif, normal, nettat ɣur-s tettɛac yid-sen. D acu, tenna-yas ur s-qqar ara i temɣart belli tefka-yaɣ-d, xaṭer ur tessin ara ad teṣṣerref yerkul. Umbeɛd, nettat ma s-d-yefka 1 million 5, ad taɣ taqendurt neɣ lḥaǧa i temɣart. Sinon, ur tettaɣ ara. Tamɣart thedder yakk i medden, i la famille, yakk teqqar-asen, wwiɣ-d yiwet txeddem, tettaɣ 5 millions, ur tettak ara kan ḥaca taqendurt, des fois kan. Ak teqqar tura nekk iqerḥ-iyi wul-iw, xaṭer thedder akka i lɣaci, u tugi ad d-tini i uxxam, ala kan kini weltma-s umi tenna. Tenna-d tura kan tini baba akked yemma, tugad ad timɣur neɣ ḥaǧa. Ak teqqar nekkini ur cleɣ ara, fkiɣ-as idrimen normal, mais d acu ma thedder akka fell-i, ur i-d-qqaren, ma truḥ ɣer tmeɣra neɣ ma teffeɣ, teqqar ur tettsetḥiḍ ara tamɣart-im, ur s-tettakeḍ ara kan, nettat tettak, tefka yakk, teqqar nekkini tettaḥ-iyi-d ala kan 1 million neɣ 1 million u 500, d ay d-ittaḥen. U lhedra tella fell-i aṭas, nni teqreḥ-iyi wul-iw, ur zmireɣ ad rreɣ i umɣar, nni daɣen nni, teqqar, d acu ara yi-d-tneṣḥeḍ. Akken kan d-selleɣ, mbeɛd ad s-iniɣ. Yerbeḥ a weltma, nefhem d akken ilaq aseqsi-inem. Dqiqa kan daɣen, ulac uɣilif, ulac uɣilif, nekkni win i yeqqaren, nekkni i ixeddmen, nekkni ad tbeddlem cwiya ass-agi, comme par hasard, ur xdimeɣ ara. Azekka di lehna ad ɣ-d-tesleḍ, lǧemɛa di lehna, si lḥedd. Ala, nebɣa ad nesteqsi, semḥ-iyi ma nebɣa ad nesteqsi. Ur nezmir ad nesteqsi d ixeddamen. Nekkni ad tzemrem ad tbeddlem cwiya. Akka. Ad neciwer, ad neciwer dagi ɣur-neɣ imḍebbren-nneɣ. Ḥna ixeddamen, nekkni yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tanemmirt aṭas. Di lehna, ṣaḥit. Di lehna, ṣaḥit. Nernu asiwel nniḍen ɣer yilem 26 22 90 41 neɣ ilem 26 22 90 44. Akka weltma-tneɣ Karima, lxir. Allo, allo, ṣṣeḥḥa fell-awen. Axir a ccix. Axir lɛafiya. Sɛiɣ yiwen usteqsi. Anɛam. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix, acu lḥukm n temɣart ara yezzenzen akk ayla-s, ad yezzenz akk ayla n warraw-is, mbeɛd ad sen-tini ttalaseɣ-awen ad yi-d-tefkem yiwet n tɛenni, kulci tezzenz, ur tt-ixuṣṣ wara. Semḥ-iyi kan. Lexlawi. A weltma, ɛawed-d kan i usteqsi-inem, ulac uɣilif. Acu lḥukm n tyemmat ara yezzenzen ayla n warraw-is? Ayla n warraw-is? Ayla n warraw-is, ayla n warraw-is, lexlawi, tezzenz baba-tsen, tezzenz kullec. Umbeɛd teqqar-asen i warraw-is, tura ttalaseɣ-awen ad yi-d-tefkem. Yerna ur tt-ixuṣṣ wara, tejmeɛ tesɛa iṣurdiyen. Idrimen-nni, semḥ-iyi kan, weltma, idrimen-nni i d-tewwi seg wakal-nni, neɣ i ten-terra tejmaɛt-nni, neɣ tferq-iten i warraw-is? Kkaten yessi-s, kkaten yessi-s, baqi tejmeɛ-d iman-is nettat. Arraw-is ur sen-tefki ara. I ababat-agi yemmut, yeɛni, bɣiɣ ad d-iniɣ. Ulac amɣar-agi. Arraw-is ur sen-tefki acemma, kemmit aman ixeddmen. Amɣar, amɣar, amɣar. Ad ḥyun iman-nsen. Semḥ-iyi kan a weltma, amɣar-ik, am d-teqsay ccix, yemmut. Ay, yemmut, amɣar. Amɣar-ik yemmut. Ay, ban. Yemmut umɣar. Yerbeḥ. Acu d kan ihi, aseqsi? Dɣa tura, acu lḥukm, est-ce que ilaq ad s-fken, neɣ ur s-ttaken ara, imi daɣen ur zad wara fell-asen. Acḥal, semḥ-iyi kan, acḥal n warrac i tesɛa? Acḥal n warrac i tesɛa? Tlata. Tlata warraw-is. Tlata warrac, nefhem aseqsi-inem. Nefhem-it-id akken ilaq, am d-nerr ar tqelqim-d yid-neɣ a weltma. Ad nernu isawalen ɣer ilem 26 22 90 41 neɣ ilem 26 22 90 44. Gma-tneɣ Karim, lxir. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. Dakin, ad seqsiɣ ccix. Anɛam. Ɣef yiwet temsalt, ccɣel, nnan-d akka kra n salafiyin. Anɛam. Ccɣel, d acu lḥukm win yeqqaren السلام عليكم ṣṣbeḥ? Yeqqar السلام عليكم ṣṣbeḥ. Zeɛma ṣṣbeḥ, tameddit, anɛam. Xaṭer, ccɣel nutni qqaren-ak ṣṣbeḥ, tameddit. Mais, ccɣel mi tmaggareḍ lɣaci, ad sen-tiniḍ akka. Anɛam. Acu lḥukm diɣen leɣna, la musique? Saɛa aseqsi-agi amezwaru, acu ur t-nefhim ara, yeɛni lḥukm, السلام عليكم, yeɛni acu aseqsi? Ccɣel daki ɣer-neɣ, ccɣel salafiyin qqaren akka. Après, kra nniḍen qqaren-d xaṭer, ilaq ara. Amek ilaq ihi? Axir. Xaṭer, tameddit mselxir, par exemple, السلام عليكم. Akka i nefhem aseqsi-inek, anɛam, aseqsi amezwaru, wis sin? Wis sin, la musique. Anɛam. Akked leɣna takli. Anɛam. Qqaren-ak diɣen ccɣel d leḥram ur ḥṣiɣ ara. Akked diɣen leḥya, par exemple, puisque Nnbi Smaɛil alayhi ssalam ihder-d fell-as neɣ ḥaǧa. Acu ur tefhim ara? Anɛam? Ur nefhim ara aseqsi wis tlata. Leḥya, leḥya, tamart. Est-ce que Nnbi Smaɛil alayhi ssalam d tidet ihder-d fell-as neɣ xaṭi? Anɛam. Wa ma ihder-d fell-as, amek i d-yenna? Anɛam. Yerbeḥ gma. Qqim did-neɣ. Ma iseqsiyen-ik banen, yeɛni. Qqim did-neɣ ad tesleḍ i tiririt s ttawil n ṛṛadyu ar deqqal. Ad nernu ssiwel nniḍen, ad nerr iseqsiyen-agi ar deqqal mi yegra-aneɣ-d kra n lweqt, ad nuɣal ar ɣur-wen dima di nnuba n tcerɛit n ddin i d-ittuɣalen ar ɣur-wen yal lexmis si 11 arma d 12 n wass. Izwal isallen, srid sɣur Tasaɛdit Tirak. Di tujya gar 700 ar 1000 n yimdanen mu d-ḍerrunt twaɣiyin deg umukan n lxedma-nsen yal aseggas di lwilaya n Tizi Uzzu, gar 50 ɣer 60 n lehlakat i d-ittbanen, d ayen i d-ibanen di temlilit i d-isdaren sbiṭar n Dir Muḥemmed di tṣebḥit n wass-agi. Nnig n 25000 n yilmeẓyen i isersen zmamat-nsen ɣer lwukala n l'ANEM i tallit n janvier alammi 30 si avril 2013. Di Tifla, imdukal n ubrid s lemɛawna n iɣallen n laman n Tizi Uzzu heggan taṣebḥit n wass-agi tadwilt uselmed n lqanun n tenhert i lfayda n warrac di ttnaṣfa n usalay n temdint n Tizi Uzzu. Deg iɣeblan n lɛamma, imezdaɣ n tɣiwant n Iɛeṭṭafen sḥissifen ɣef lexṣaṣ n ttawilat d lexṣaṣ n ixeddamen di lbusṭa n tama-agi. Aql-aɣ dima yid-wen di nnuba n tcerɛit d ddin, dɣa ad d-nerr iseqsiyen-agi i d-neṭṭef i tikkelt tis snat. Aseqsi i d-yusan dɣa sɣur Samia. Samia. Samia i d-iseqsan ɣef weltma-s. Tceɣɣeb-itt dɣa kagi ugur-agi yesɛa weltma-s. Weltma-s d taxeddamt, Allah ibarek, tenna-ak tajernaṭ-is neɣ taxriḍt-is tmudd-itt i umɣar-is, imi akken i tella txeddem deg uxxam. Tettak-itt i imawlan-is. Anɛam, tura, amek i d-neqqar, tamsalt-agi tura tban-d zik ulac-itt, axaṭer tameṭṭut neẓra tettili deg uxxam. Tura teffeɣ tameṭṭut txeddem, tesɛa lḥeqq-is, amek i qqaren tura, ulac win i d-yennan ula qqar ad texdem. Ɛla kulli ḥal, si zik tella tmeṭṭut tella tetteffeɣ, txeddem ttjara, tella tesɛa idrimen, tameṭṭut n Nnbi ucbiḥ, Xadiǧa, tella tesɛa idrimen-ines, tessexdam-iten uqbel, yeɛni, ad izweǧ akk-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Trennu, tettak, yeɛni, win as-d-yawin, yeɛni, lfayda tameqqrant trennu-yas. Asmi twala Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam d lamin, tessexdem idrimen-is. Yeɛni, tamsalt-agi tamezwarut, ilaq ad nẓer belli tameṭṭut di ddin lislami, asmi d-yusa lislam, yefka-yas azrif ad tesɛu, ad texdem, ad d-tawi idrimen, ad tṣerref, ula ma yella i d-yiwen txuṣṣ akka cwiya, maɛlic, axaṭer tettɛellem ula d nettat, yeɛni ulac. Wid yeqqaren ilaq ara tesɛu aṭas n yidrimen n tmeṭṭut. Ulac annect-agi d-nnan akka. Wagi, yeɛni, ccṛeɛ n Ṛebbi subḥanu, leɛmer ulac laya, ulac lḥadit, au contraire, wagi meqqaren-as, qqaren-as lmilkiya lxaṣṣa, yeɛni tettuɣal ḥaǧa, yeɛni, amek i lmirat, lmirat ad tawi. Ad tawi ad txemmem amek i s-ihwa, ad tawi ama d taḥanut, ama d lqaɛa, ama, yeɛni, di ddin-nneɣ, neẓra belli tameṭṭut, Ṛebbi yefka-yas leɛqel, ad tettṣerref s idrimen-ines, ad tezzenz, ad d-taɣ, atan nefka-d lmital, atan nefka-d, nezwar-d lmital n Ssayida Xadiǧa. Tella tesɛa idrimen, tesɛa mliḥ, mliḥ, nɛam, tesɛa ula, amek i qqaren, lewhi ar ttjara. Txeddem ttjara, ula mačči kan ula nettat, walakin tagi d ayen, yeɛni, neẓra irkelli i inselmen. Ɣef wannect-agi taqcict-agi tura tezweǧ. Atan tesɛa argaz, Allah ibarek, txeddem, tettɛici ar imawlan n urgaz-is. Tenna-d belli ar imɣaren-is, tenna-d tura msefhamen, tettak-as, yeɛni, irkelli la paie-ines i umɣar-is. Tura ccṛeɛ ur d-yenni ara tefkeḍ akk idrimen-ik. Tagi d tamezwarut, ilaq ad nẓer akka. Tis snat, tenna-d atan netta i s-d-yettaken, mbeɛd tagi min bab ladab, i wakken ad tili ṣṣila, i wakken ur ttilin ara uguren deg uxxam, i txeddem akka tmeṭṭut, mi d lḥeqq-is i tefka, yeɛni, ilaq ad nẓer akka, tefka lḥeqq-is, i lweqt-agi nneɣ c'est très rare ad naf akka, ad tefkeḍ akk, amek i qqaren, taxriṭ-ik. Tura ma yella ayen i tefka, ncallah tesɛa lajer Ṛebbi ameqqran, Ṛebbi ad k-iǧazi. Ma yella acu akkagi ugur-agi tura tesɛa d tamɣart-is, ukan d lebɣi, yelha temsefham amek ula d yemma-s ilaq, yelha ad s-tefkeḍ akka, ula d yemma-s ma yella tefka-yas i baba-s, ula d yemma-s ilaq ad s-tefk. Xaṭer ma d-nini tefka-yas akk, tettaɣ-as-d tenna-d taqendurt akka, tuɣal tettwali belli ur tettak ara akk idrimen-agi, tettawi-ten ala nettat. Netta, wagi lmeɛna ur iṣeḥḥa ara, xaṭer tenna-d akk idrimen-is yewwi-ten umɣar-is. Tura ukan d lebɣi yelha ad teɛdel cwiya, ama akked baba-s-agi, akked yemma-s n wagi. Tura ad d-teslek, atan kfan idrimen-is. Tura, tewqeɛ, am akken tewqeɛ, ur terbiḥ akka wala akka, xaṭer amɣar-nni, atan tefka-yas-ten i Thenna. Ma d tamɣart-nni thedder di berra fell-as, tenna-ak ur teǧǧi amkan, ama di tmeɣriwin, ama tameṭṭut taxeddamt i tettak taqendurt, axaṭer yeffer fell-as belli tefka-yas idrimen i umɣar. Yeɛni ukan d lebɣi. Ffren ɣef temɣart-nni, teẓra tidet. Tura ukan d lebɣi, Racid, amek ad nexdem, ukan tagi, yeɛni, ad txemmem cwiya, ad tefk, yeɛni, si le début, ukan yaxi tefka cwiya i baba-s, cwiya i yemma-s n wagi. Afḍal, yeɛni, kagi ad d-iban ɛla laqal. Ur ten-tefraq ara, ur d-nenni ara kuni akk la paie-agi ines. Tura, xaṭer win d-itteslen akka ad ifhem belli akk ayen ad d-tawi tmeṭṭut ilaq ad tefk-it. Nenna-d, yeɛni, ukan ad tefk, matalan, tagi tenna-d s lebɣi-s, s lebɣi-s, maɛlic, mi yelha ukan si tezwara, gal tefka-yas melyun d nneṣ i baba-s, ad tefk, matalan, 500,000 neɣ 600,000, akka ayen zemren twaɛa i yemma-s. Tura tamsalt-agi ilaq ad tessefru akked urgaz-is, ur d-tehdir ara ɣef urgaz-is, alors que argaz-is atan yettɛici, d netta i d ṣṣeḥ, netta ilaq ad iwali tamsalt am tagi, i wakken ur ttilin ara uguren akked yemma-s urgaz-is, ad teqqim yid-s, ad yekcem yemma-s, ad walin amek ad wafqen gar imawlan n urgaz-agi. Ncallah, wagi d ugur, yeɛni, ur tezmireḍ ara ad tefruḍ akkagi di umaṭṭaf-agi, yeɛni, n Tizi Uzzu. Nekk ad d-nini kan lḥaǧa yelhan i texdem, ncallah ad twali amek ad terḍi yemma-s n wagi, ama tekkes cwiya s baba-s, i wakken ad tettak i yemma-s-agi, i wakken ad tẓer belli atan tettak-as, neɣ akked urgaz-is, ad tehder akked-s, ad twali amek ad tefru, ncallah, tamsalt-agi. Nruḥ ar useqsi nniḍen n Karima. Nɛam, Karima. Tamɣart tezzenz akk ayla i d-iǧǧa urgaz-is. Urgaz-is. Tuɣal tejmeɛ idrimen, idrimen-nni tferq-iten akked yessi-s, kra tejmeɛ-ten, tuɣal teṭṭalab deg warraw-nni-ines tlata, tenna-yasen, nutni-d idrimen. Idrimen, tagi Tefka ayen i d-yeǧǧa. Truḥ deg idrimen ass-agi a ccix. Truḥ deg idrimen akka. Lfani, lfani. Lfani wala akka, زينة الحياة الدنيا, Rebbi yenna-d, المال والبنون زينة الحياة الدنيا. Tura, tagi, ma yella nefhem, awala teḍlem, axaṭer lḥaǧa d-yeǧǧ urgaz d lwarata. Ad t-yawin, mačči d kan tayemmat, tesɛa lḥeqq-is, nettat normalement c'est un huitième. Yiwen umur ɣef tmanya, yiwen uḥric ɣef tmanya. Ad d-iṣaḥen. Amek ad tawiḍ sebɛa imur nniḍen ad tent-tzenz, ur iǧuz ara, yeɛni ccṛeɛ, txalef ccṛeɛ s waṭas. Axaṭer normalement, mi yemmut urgaz-agi, ayen i d-iqqimen yakk ad ferqen, u nettat atan nenna-d acḥal tawi. Axaṭer ma llan dderya, daymen tettawi amur ɣef tmanya. Un huitième i tettawi. Les sept, huit, yeɛni tewwi akk izerfan n warraw-is n kada, tezzenz-iten. Wagi, yeɛni, awalan, ur iǧuz ara ad texdem akkagi tayemmat ma yemmet urgaz-is, ilaq ad tẓer belli nettat tesɛa azrif, tesɛa lḥeqq. Dderya-ines, ama d aqcic, ama d taqcict, sɛan izerfan-nsen, tettwagzem, amek neẓra nekkni, amek akkagi d-nniɣ akkagi, yiwen uḥric ɣef tmanya tawi-t nettat, ad texdem s-is acu i tebɣa, ad tzenz-it, wagi d Rebbi i s-yefkan, yenna-d belli sɛant sumun, ma yella yesɛa dderya, sɛan un sur huit. Tameṭṭut taǧǧalt, taǧǧalt i d-yeǧǧa dderya. I yesɛan dderya. I yesɛan dderya. Ur tesɛa, ad tesɛu amur wis rebɛa. Yeɛni ad tesɛu kter. Xaṭer ulac dderya, idan ad tesɛu kter. Ma yella, yeɛni, tamsalt-agi d-nnan nettat, madam llan dderya, d arrac akked tullas, ur ilaq ara ad tzenz lḥeqq n wiyaḍ. Tagi, ilaq ad d-nwehhi akkagi, ilaq ad tawiḍ kan lḥeqq-ik, zenz-it ma bɣa tzenzeḍ. Mi ma d tayemmat, ilaq ad semḥen wigi tura. Axaṭer d tayemmat, neɣ? D l'umm. Ilaq ad semḥen. Ad semḥen, ad s-inin, axaṭer ayen yeḍran yeḍra. Tura nettat ad sen-teqqar, ilaq ad d-ternum, ad txedmem fell-i. Tura ad nuɣal ar tin n ccreɛ kan, ad tuɣal ar tezwara. Ulac acu ur tzenz. D lwaǧeb ad xedmen fell-as. Ṣṣeḥ. Xaṭer ma yella yiwen, ayen Rebbi da d-yefka aṭas aya win dderya, ayen. Iwakken ad xedmen ɣef yemma-tsen. Ma kini yiwen tura ma yesla akka kini, amek kagi, atan ccix yenna-d yiwen ɣef tmanya, ṣṣeḥ, walakin dderya-agi ad texdem ɣef, ad refden yemma-tsen. Ɣef wagi Rebbi ma yefka-yasen cwiya s yanci, iwakken ad sen-d-yini belli d lwaǧeb ad txedmem ɣef yemma-twen. Ɣef annect-agi, tura, ayen yeḍran, ulac acu d-terreḍ, nutni ad semḥen. Ma yella, tenna-d, ur ten-id-ikfi ara aṭas Rebbi dderya-agi, ad ɛawnen ayen i zemren. Akka ad d-nini tamsalt axaṭer-nni, yeɛni tefra-tt tmeṭṭut-agi qbel ad twali ccreɛ acu d-yenna. Tefra-tt s yiman-is, u mačči akkagi, amek i d-nenna, ccreɛ mačči akkagi i yessers tilisa, mačči akkagi i d-ifka izerfan. Ncallah ad isemmeḥ Rebbi ugad i tfehmeḍ, axaṭer akka ilaq ad testeqsiḍ. Lɛulama qqaren ilaq ad testeqsiḍ uqbel ad txedmeḍ lḥaǧa, twaliḍ. Ur tettawiḍ ara lḥeqq n wayeḍ, mbeɛd azekka ad tendemmeḍ. Ula ma yella d dderya-ines. Xas dderya wagi, ilaq, ɣef i d-nniɣ, ssmaḥ i yellan. Ma semḥen, xlaṣ, Rebbi, ncallah, ad isemmeḥ i yiwen. Am yiwen, ilaq ad tsemḥeḍ. Yiwen ma k-yawi lḥeqq. Acu ad txedmeḍ? Truḥ ad s-tiniḍ semḥ-iyi. Ma isemmeḥ-ak, Rebbi isemmeḥ-ak. Atan amek, ncallah, yeɛni Rebbi ad d-yehdu tiwaculin, ncallah, ar ayen yelhan, ncallah. Dagi ṣafi ad tekcem leqniɛa, leqniɛa, naɛam. A Ccix Burbiya, leqniɛa-agi, ayɣer kra sɛan-tt, kra ur tt-sɛin ara? Tura tagi tuɣal ar temsalt daymen, amek i qqaren akken i tura, n ttrebga, yella win i, yeɛni yetturebba ɣef, ur iɛebbed ara idrimen seg wasmi ay yelli di twacult-ines, stalmen-as, inelmed belli d lwasila, idrimen-agi c'est un moyen, c'est pas une fin, axaṭer ass-agi telliḍ azekka ula ḥedd-ik, qqaren-ak ukan ddunit-agi, yeɛni teqqim-d, ad d-teqqim i lɛebd ṣṣalḥin, ad d-teqqim i awliya Llah ṣṣaliḥin, i lanbiya, ṛṛusul, widak-agi ruḥen, ǧǧan icaṭuten ma sɛan-ten, ǧǧan ma d idrimen, ǧǧan ayen akk n ddunit ǧǧan-tt. Ɣef annect-agi, yeɛni, ad d-nini leqnaɛa telha, qqaren-ak lɣenna d leqnaɛa, lɣina n ṣṣeḥ d leqnaɛa, win yesɛan leqnaɛa-agi d winna i d amerkanti. Ncallah ad d-yefk Rebbi, ncallah, amek i qqaren akkagi tura, leɣna-agi n ṣṣeḥ, yeɛni, u ikeffun. Ncallah. Ncallah. Akka, akka, Rebbi Ccix, nruḥ arma d asiwel nniḍen sɣur Nadya. Lxir weltma. Nadya. Axir. Axir, merḥba yes-m, aql-ikem-id. Axir fell-awen, sslam ɛlikum. Axir. Ɛlikum ssalam. Tesɛiḍ aseqsi weltma? Alors, bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, j'ai un problème temɣart-iw, uxxam-iw et tout. Xir, ncallah. Alors, chaque fois, ttsamaḥeɣ-as lḥeqq-is. Teǧǧa. Voilà. Mais malgré akken txedmeḍ lḥaǧa yelhan, nutni toujours la même chose, zeɛma ma akken yamma lḥaǧa, lḥaǧa n diri. Amin isetḥen uderɣal. Alors, anɛam, kemmel. Voilà. Acu d aseqsi-inem? Aseqsi-inu belli safi nekkini, d'après, ça fait longtemps, nekkini, c'est akkagi, le problème, le problème. Chaque fois, sliɣ lḥaǧa, ad rreɣ iman-iw ur sliɣ ara, chaque fois, u ad d-inin lḥaǧa tamɣart ur s-ttarraɣ ara, tili c'est la même chose. Et puis, qqareɣ-d ad t-id-beddlen, peut-être hakda, je ne sais pas. Mais jamais. Jamais. Tamɣart tella cwiya telha, après, je ne sais pas. Beddlen. Amek ad m-d-iniɣ, yuɣal, elle est vraiment méchante. Après, à chaque fois, ad d-iniɣ maɛlic, nesteɣfer, nṣelli, u hakda, je ne sais pas. Akkagi ad d-iniɣ ad sen-xedmeɣ lḥaǧa yelhan, ad tafeɣ, je veux pas pour mes enfants aussi. Ur ḥemmleɣ ara, ur ttruḥuɣ ara parce que sɛiɣ arraw ilaq ad ten-awiɣ, akkagi, voilà. Mais tura, puisque ils m'ont vraiment fait de mal, j'ai décidé que ur sen-ttarraɣ ara lḥaǧa yelhan ara, mais ad ḥebseɣ, ad tgezmeḍ. Ad gezmeɣ, ad gezmeɣ. Amek? Ad ttruḥuɣ akkagi, mais ggulleɣ zeɛma, parce que nekkini, comme d'habitude, nekk yeqqaren i urgaz-iw, voilà, ɣef wagi yemma-k, xdem wagi yelhan. Semḥ-iyi kan ad kem-id-steqsiɣ, tettɛiciḍ yid-sen i tettɛiciḍ? Mačči yid-sen, justement. Justement, mačči yid-sen. Mais jamais ǧǧiɣ tamɣart-nni, akken ɛwac ad ruḥeɣ s axxam, Rebbi ɛalem, tura Rebbi yeẓra-yi. Mais thelken-iyi. Mačči, safi nekki ur wulfeɣ ara ad qebḥeɣ, neɣ acu. Mais tura, je me dis que, de préférence, je vais m'éloigner منهم, et puis, ma ndek, ur ttaraɣ ara lḥaǧa yelhan ara, mais même lḥaǧa yelhan, ṭṭfeɣ iman-iw ur tt-ttaraɣ ara. J'ai décidé akkagi. Mais d'après akkagi, ur ttruḥuɣ ara bezzaf, une fois par semaine, i ttruḥuɣ tura, mais ça me fait du mal. Nefhem ugur. Aql-i helkeɣ, aql-i helkeɣ, akkagi mi ḥebseɣ, comme d'habitude, i xedmeɣ lḥaǧa yelhan, voilà, je me sens pas bien. Nefhem. Rebbi lehna Nadia. Qqim-d yid-neɣ ad tesleḍ i tiririt sɣur Docteur Bourabia. Mazal asiwel nniḍen, lxir? Lxir, a Sma Racida. Merḥba yes-m, anta? Merḥba yes-m, Lwiza si Lefriqa. Ɛeslama-inem a Lwiza. Lxir a ccix. Axir, ɛafiya, xir. Bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ a ccix. Anɛam. Sɛiɣ jida, sɛiɣ rebɛa n xwali. Yemma tis xemsa, yemma i taqrurt deg-sen. Mbeɛd, mi ḥit iṛḥem Ṛebbi, mi yettaɣ iṣurdiyen, yettmuddu yal i yemma. Mbeɛd tura akka asmi yewweḍ iṛḥem Ṛebbi, ɣer-d iṣurdiyen ar ufus n jida, mbeɛd tettak-as jida seg wasmi akken ad s-fkeɣ ayen i fkeɣ i warraw-iw, ad s-fkeɣ kif kif i yelli. Mbeɛd tettak-asen kif kif, ayen ad d-tawi iṣurdiyen, tettmuddu-yas i yemma akken i tettmuddu i warraw-is. Safi, ur texdim ara lferq gar-asen, tefka-yasen kif kif. Tura bɣiɣ ad ẓreɣ amek ma yella normal akka asmi sen-tefka, nefka i yemma kif kif am arraw-is neɣ ala. Saḥit a Karima. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Lwiza, semḥ-iyi, ad tesleḍ i tiririt s ttawil n ṛṛadyu. Ad nernu asiwel nniḍen neɣ Dihya, lxir weltma. Axir, axir fell-awen. Axir lɛafiya. Merḥba yes-m. Axir a ccix. Axir lɛafiya, xir. Zemreɣ kan ad d-steqsiɣ ɣef yiwen n leɛwar-agi. Ssneɣ yiwen di Jasin, neɣ di ssna iɛeddan, ur yi-d-fhimen ara mliḥ. Anɛam, ulac uɣilif, ɛawed-aneɣ-d useqsi-inem, ulac uɣilif. Ccɣel nekkini wagi, yezweǧ, yesɛa yelli-s. Ur divorcé, mi d-iffeɣ s axxam, mi d-iffeɣ, mi divorcé, d-iffeɣ s axxam. Nekkini ccɣel kukreɣ, est-ce que ṣafi ad kemmleɣ akka ɣef Rebbi, neɣ ad jebdeɣ iman-iw? Yerbeḥ. Ur ɛad ibri. Yesɛa yelli-s ur ɛad ibri. Ala? Nniɣ-am yesɛa yelli-s ur ɛad ibri. Yesɛa yelli-s ur ɛad ibri, mi d-aql-i en divorce, yenna-d tura ad iyi-terǧuḍ, ad iyi-terǧuḍ ad divorciɣ. Yerbeḥ. Kukreɣ, weḥleɣ, est-ce que ad kemmleɣ, neɣ ad jebdeɣ iman-iw, ur ẓriɣ ara. Yerbeḥ a weltma. Tiririt s ttawil n ṛṛadyu, qqim-d yid-neɣ. Zemreɣ ad d-steqsiɣ aseqsi wayeḍ? Ah, semḥ-iyi, xas rnu-d, ulac uɣilif. Daɣen ttarguɣ kra n tigga, sɛiɣ kra n tigga seg wasmi meẓẓiyeɣ akkagi ttarguɣ, sɛiɣ ttarguɣ ad iliɣ di lḥaǧa n ddiq akkagi, ad ṭṭseɣ, alli ttɛeddi, ttarguɣ tirga-agi. Ad iliɣ akkagi ad arguɣ lḥaǧa ddiq akkagi, ad ruḥeɣ ad ɛeddiɣ, ad afeɣ idiq lḥal, ad d-geɣ akka, ad afeɣ yesɛa lḥal. Ṭṭseɣ, alli ttɛeddi, si ddiq alli ttɛeddi. Deg wasmi meẓẓiyeɣ ar tura ṭṭafeɣ-tt tirga-ya. Ncallah, ad teffeɣ ɣer tafat, ncallah. Ncallah. Qqim di lehna, a weltma, ad tesleḍ i tiririt. Semḥ-aneɣ. Ad neɛreḍ ad d-nerr tiseqsiyin-agi, ma ulac ad ɣ-yeǧǧ lweqt. Ad ɣ-yeǧǧ lweqt, ɛla kulli ḥal. Yella ččuren wulawen, ččuren wulawen, a Ccix Bubi. Ččuren wulawen, akka, ncallah, ad yefsu Rebbi, ncallah, taɛkumt-agi, ncallah. Ad d-nerr, ncallah, ɣef Karim amezwaru i neǧǧa. Netta yesteqsa-d ɣef kra akken iseqsiyen, yeɛni, i yettilin akkagi di tmetti, di la société. Tamezwarut, yenna-d, yeɛni, llan kra dagi, akkagi, yeɛni, qqaren-as belli ilaq ad d-tiniḍ kan ssalamu ɛlikum, ur d-teqqareḍ ara axir, ur d-teqqareḍ ara, matalan, ṣbaḥ lxir, msa lxir. Tamezwarut, win ad d-yinin ur ilaq ara, ad d-yawi ddalil, netta ad d-yawi ddalil, mačči nekk ad d-yawi ddalil. Netta ad d-yawi ddalil, ayen ur ilaq ara. Nekk ad d-awiɣ ddalil belli Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-d: الكلمة الطيبة صدقة. Fah ddalil-inu. Awal ẓiden. Awal ẓiden. Hal wagi d awal ẓiden? Ma tiniḍ yiwen ṣbaḥ lxir, d awal ẓiden. Keččini acu, kul awal, ama s tmaziɣt, ama s teqbaylit, ama s trumit, ama s l'anglais, ad d-tiniḍ. Yelha. Yelha. Ṛebbi sebḥanu yelha. Zik mačči ssalamu ɛlikum, llan peut-être yella amek nniḍen, avec d'autres langues, avec, ur neẓri ara, yeɛni, ad t-id-nufi ara. Nekkni neẓra yiwet lḥaǧa belli ma yella tenniḍ-d ssalamu ɛlikum, tesɛiḍ lḥasana. Ma yella tenniḍ-d axir, tesɛiḍ lḥasana. Ma yella tenniḍ-d, ula s trumit, bonjour, fiɣ, xaṭer d awal yelhan. Nekkni la base d wannect-agi, awal yelhan, yesɛa laǧer lɛebd fell-as. Idan, wagi atan ini-d amek nniya-inek, ini-d, ma atan nekkini ma ad d-iniɣ axir, ma ad d-iniɣ ṣbaḥ lxir, ma ad d-iniɣ, xaṭer walaɣ belli, umneɣ belli awal aẓidan, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d d ṣṣadaqa. Ini-d sellem, u ncallah yesɛa yiwen laǧer. U ma yella yiwen yewwi-d ssunna-agi n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, netta akkagi, Ṛṛasul akkagi d-yeǧǧa awal, ad d-yini ssalamu ɛlikum. Yesɛa kadalika lḥasana i d-ibeyyen Nnbi ucbiḥ di laḥadit-ines. Tamsalt n lɣina, nehḍer-d fell-as. La musique-agi, nehḍer-d aṭas iberdan fell-as, belli nenna-d aṭas imusnawen. Walakin nenna-d aṭas imusnawen d-yennan belli tamsalt-agi aṭas lxilaf i yellan fell-as. U tamsalt-agi yellan aṭas, aṭas lxilaf fell-as, ur zmireḍ ara ad tt-iḥeṛṛem yiwen. Ur zmireḍ ara ad tḥeṛṛmeḍ lḥaǧa yella lxilaf aṭas fell-as. Axaṭer la musique acu-tt? D lala, d lwasila, akked awal. Ṣaḥ, kra n lwasail i yellan di lweqt n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, i iǧuzen, ad d-nini tigad i iǧuzen, yella ddef, amendayer neɣ abendayer. Iǧewwez-it Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Atan iǧewwez yiwet lala, qqaren-as abendayer. U zik iqqar-asen même اضربوا الدفوف وأعلنوا النكاح. Wtem ddef-agi ma yili di lferḥ kada, tagi atan tella lwasila-agi. Newwi-d yiwet temsalt kadalika deg wass n lɛid, anda Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella deg uxxam-is akked Ssayida Ɛica, yella iɣumm akkagi yeɛni s yiwen n lḥaf, ikcem-d Abu Bakr Ṣeddiq ad iwali yelli-s n Ɛica, yufa-tt tɣenni, tewwi-d même kra ad tɣenni yid-s, jariyatan, tewwi-d akkagi ad tɣenni, d ass n lɛid. Dɣa yenna-yasen: أمزمار الشيطان في بيت رسول الله؟ Wali mliḥ Abu Bakr. Yak, أمزمار الشيطان. Yenna-yasen: acu i d-tewwim akkagi ḥaǧa, yeɛni, yebɣa ad ten-yeḥrem. Ṛṛasul yekkes-d liḥaf ɣef wudem-is, yenna-yas: اتركهم يا أبا بكر. Ǧǧem-t, ya Aba Bakr, فإنه يوم عيد، يوم فرح، فليعلم اليهود أن في ديننا فسحة. Ad ẓren yakk ladyan belli ddin-nneɣ yella cwiya tukksa lxiq-agi anda iǧuz. Idan atan, ukan ṣṣeḥ d cciṭan, ad s-yini: naɛam, wagi mizmar, cciṭan, kkes-it akkinna. Au contraire, ini-as yella anda tili cwiya lfusḥa, linsan akka i t-id-ixleq Rebbi, ṭṭabiɛa-ines, idan aṭas, atan anda iǧuz, aṭas iǧuz. Idan, bac ad d-yini yiwen akka kan ḥram, u bla akka, yeɛni twala nekkini, aṭas i d-yennan tamsalt teḥwaǧ aṭas n wawal, mačči akka kan mi twalaḍ yiwen akini. Ama tamart, iwred-d, ṣaḥ, ورد بعض الأحاديث n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, belli, yeɛni, yenna-d, yeɛni, ǧǧem leḥya-agi, yelha ad tt-yeǧǧ yiwen, kada, kada, d ssunna n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, llan aḥadit fell-as. Ma yella yekkes yiwen, aṭas n tani n lɛulama i iǧewzen annect-agi, xaṣṣatan akinin belli wagi ileḥḥu deg kra n lweqt, kra n la société, kada, wagi kra n imusnawen i iwalan akka. Nniḍen. Aseqsi-nsen netta d wigad-agi, tlata iseqsiyen. Nadiya, Nadiya tenna-d daymen ugur-agi n temɣarin. Tenna-d lmuckil-is akked temɣart, txeddem-as lxir, tettruḥu ar ɣur-s, walakin akka zik tenna-d telha yid-i, mbeɛd tuɣal tbeddel cwiya, nekk ad s-xedmeɣ lxir, nettat tura am temsalt-nni n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, asmi s-yenna nekkini xeddmeɣ lxir yeɛni i la famille-inu, la famille. Nutni xeddmen ccer. Ad d-nawi ddalil annect-agi. Ini-as ya Rasul Allah, ad kemmel akka, ini-as kemmel akka. فإن الله, ini-as, معك. والله سينصرك ولو بعد حين. Ini-as Ṛebbi ad k-inṣer, Ṛebbi ad yili yid-k, Ṛebbi ad k-iɛawen, madam ad txedmeḍ lxir i twacult-agi i k-ittilin. Ɣef wacu i ur s-neqqar ara tuɣal deffir, mačči d awal wagi. Ad s-nini ad tkemmleḍ i lxir-nni. Yiwen ur yeqqar ara amek i d-yenna Ṛebbi, لا تبطلوا أعمالكم. Ur yeqqar ara ad ibeṭṭel lxedma i yexdem. U s wacu ad yeḥbes akkin ur xeddmeɣ ara xaṭer-nni lufti beddlet. Non, keččini ad txedmeḍ daymen. Lḥaǧa txeddmeḍ keččini n ṣṣeḥ, walakin keččini txeddmeḍ ɣef wudem n Ṛebbi sebḥanu, xaṣṣatan ma d timɣarin-is, ad tkemmel ad txedmeḍ lxir. I wudem n Ṛebbi. I wudem n Ṛebbi, ilaq ara yiwen ad iwali deffir di lḥaǧa ay ixeddem yelhan, xaṣṣatan ma yella yesɛa ṣilat ṛṛaḥim, wagi d tinin-as i urgaz-is, axaṭer wagi d baba-s, wagi tagi d yemma-s, wagi d weltma-s, la famille-is azekka ad truḥ, ad yili lferḥ, ad yili lqerḥ, tu es obligé ad tettruḥuḍ, idan ilaq ara yiwen ad yaweḍ, rubbama ad yegzem, walaw nettat ur d-tenni ara annect-agi, mais ad d-nini ilaq ad tkemmleḍ lxir, am lḥadit-nni i d-yusan ɣef Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ini-as nekkini ad sen-xedmeɣ ccer ya Rasul, lxir ya Rasul Allah, nutni xedmen ccer. Nekk ad truḥ ad yi-d-tẓuru, ad d-teqqar ur d-ttas ara ar ɣur-i. Nekkini ad sen-ttawiɣ, ur neḥwaǧ ara ayen i d-wwiɣ. Ini-as ma yella amek i d-teqqareḍ akkagi, ini-as keččini aql-ik min ahl lǧenna, keččini d at lxir, ini-as kemmel akka deg ubrid-agi, ini-as u Ṛebbi subḥanu ad k-inṣer, Ṛebbi ad yili yid-k. Akka i d-yusa di lḥadit n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Salam. Ncallah, ad nruḥ ar Lwiza ihi. Wiza, aseqsi-ines d trika. Tenna-d, yeɛni, jeddi-s yemmut, ma qqimen-d. Ur tefki ara amur i teqrurt-nni. Tesɛa xwali-s. Tenna-d mbeɛd idrimen, yeɛni, aseqsi yesɛa aneggaru, yenna-d idrimen-nni uɣalen-d ar jida-s. Ar jida-s. Aseqsi-ines nettat d jida-s-agi, mbeɛd tettegzam ayen yellan gar, swaswa gar dderya-ines. Ɛla ma aḍun tuɣal tagi, tura ilaq ad nwali ma yella idrimen-agi, xaṭer ilaq ad nwali mliḥ mliḥ tamsalt anda kecmen, ilaq ad nẓer, hal tara kecmen di la retraite, hal tara kecmen di lḥeqq-is i yuɣalen jida-s-agi s yisem n lqanun, d lḥaǧa-ines propre à elle, yeɛni mačči ḥedd i d-tewret, ma lḥaǧa i d-tewret, nniɣ-d zgelli-nni, llan lqawaɛid n lmirat, nekk ad d-fkeɣ kan akken yefkan di flash. Ma yella yines, yefka-as lqanun d ayla-s 100%. Ad tettferriq akkagi s ssawiya, kul yiwen tettak-as, yelha ayen txeddem akka, ad tkemmel akka. Yelha, ad uɣalen d lhadaya, u lhadaya, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d, yeɛni, اعدلوا بين أولادكم. Ma tgezmem, ilaq ad tferqem s leɛdel. Ɣef wannect-agi ad tkemmel akka, yeɛni, iṣeḥḥa amek i txedem. Ma yella d lḥaǧa i ikeččmen ar lmirat, ilaq ad nwali les règles-nni d-nenna zgelli-nni. Ad tawi azref-is, ma yella d wiyaḍ nniḍen ad awin izerfan-nsen. Ad awin izerfan, kul yiwen ad yawi lḥeqq-is. Ilaq ad nẓer exactement acu lqanun i s-yefka i jida-s-agi idrimen-agi. Donc, llan deux cas. Ma yella le cas ikeččmen di lmirat, atan iban. Ma yella d lḥeqq-is, ad yuɣal ar ɣur-s s yisem n lqanun s ccerɛit, ad tegzem-it ɣef dderya-ines s lɛedl, akka i d-yenna ccreɛ. اتقوا الله واعدلوا بين أولادكم. Aseqsi aneggaru. Ncallah, aseqsi aneggaru-agi, Dihya. Dihya. Tagi tenna-d sin iseqsiyen i tesɛa, aseqsi amezwaru. Tenna-d yella yiwen urgaz, yexṭeb-itt-id. Walakin argaz-agi, yeɛni, yezweǧ, yesɛa yelli-s. Netta, il est en instance de divorce. Amek i qqaren en français, en instance de divorce. Mazal ur yebri ara. Netta yesɛa nniya ad yebru, ad yetqeddem ar ɣur-s i wakken ad yezweǧ akked-s. Tura tagi tenna-d, hal tara nekkini ad, yeɛni ad rǧuɣ i wakken wagi ara ma yetqeddem-d ar ɣur-i, neɣ ala? Nekkni ad s-nini, ma yella kemmini twalaḍ belli d lɛebd, yeɛni, i kem-iwalmen, d lɛebd, yeɛni, ay rǧu yiwen, yelha ad terǧuḍ. I wakken ma yella axxam-nwen qeblen, ma yella, yeɛni, walant d argaz, yeɛni, yebnun axxam, d argaz, yeɛni, yelhan, igerrzen, yelha ma yella yerǧa-t yiwen. Ad yerǧu yiwen azal ayen yezmer, ama aggur, ama sin igguren, i wakken, yeɛni, ad yefru tamsalt-agi. Ma yella twala belli, yeɛni, axxam-nsen nnan-as ala, twala d ugur nniḍen, twala belli nettat aṭas i terǧa déjà, tavansa di leɛmer, kada, ma yella azekka yusa-d yiwen nniḍen, tezmer ad teqbel-it. Ad d-nini, tezmer ad teqbel-it. Ulac acu, yeɛni, ay imenɛen i wakken ad teqbel ma yella yusa-d yiwen nniḍen. Ur zmireɣ ad s-iniɣ kif kan lweɛd i winna, ala. Ala, xaṭer lxiṭba, i wakken tatim, ilaq ad d-asen, ad qeblen, irkelli, madam wagi yenna-as rǧu-yi, tturǧin kan, iǧuz, yeɛni, lḥalatayn, ama terǧu, ama wala tbeddel ṛṛay azekka, maɛlic, yeɛni. Kuni ur nezmir ad s-nini ilaq rǧu kan, neɣ ur terǧu ara, kemm ay iwalin ayen i kem-iwalmen, akked la famille-inem, akked lḥayat-inem, akked tudert-inem, l'âge-inem, leɛmer-im. Leɛmer. Yefka Rebbi ayen yelhan. Nruḥ ar tirga. Tenna-d? Tenna-k ttarguɣ aṭas. Asteqsi tirga. Tura tirga-agi nehḍer-d fell-asen aṭas iberdan. Nekkni di ddin-nneɣ, tcerɛit, ur nettaṭṭaf ara aṭas ɣef tirga. Tirga-agi mačči ala lanbiya i ayen urgan d lwaḥi n Sidi Ṛebbi subḥanu. Ma yargun d Ṛebbi i sen-d-iwḥan di tirga-nsen. Ama nekkni, fa Ṛṛusul lmiqad aṭas iberdan belli yettkerrim, yezmer ad ikerrem Ṛebbi subḥanu lɛebd yelhan, ad t-ikerrem, ad s-d-yefk yiwet ṛṛu'ya ṣṣaliḥa. Ṛṛusul s-yenna-ak: انتهت النبوة, nnubuwa tekfa. Ulac nnabi ad d-yasen, إنما الرؤيا الصالحة للعبد الصالح. Teqqim-d targit, yeɛni, yelhan, iṣeḥḥan, sɣur Ṛebbi subḥanu. Tagi, yezmer Ṛebbi ad tt-id-yefk, teqqim. Ma yella d targit, nekkni daymen ilaq ad d-nawi le côté positif. Ma iwala yiwen lḥaǧa am tagi, tenna-d nekkini walaɣ amzun aql-i lliɣ di ḍiq, ma d-ffɣeɣ-d ar littɛ. Ncallah d ḍiq n ddunit, d lḥaǧa i iḍiqen fell-am, ama d lxedma, ama agi n zzwaǧ, ama Ṛebbi ad d-ifteḥ tawwurt-ines, ad tuɣal ar tafat. Akkagi daymen ilaq ad yettawil yiwen, ad yettecraḥ les rêves-agi, axaṭer cciṭan yettḥemmil ad yessexleɛ s wannect-agi, ad yuɣal yiwen daymen ad d-tuɣal, alamma ad yuɣal ad yettfeqeɛ deg yiḍ. Walakin ma yenna-d wagi annect-agi ur yeṭṭuru ara, amek i d-yenna Ṛṛusul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-d ma twalaḍ lḥaǧa ad k-isugden, فهو من الشيطان, yenna-as فلا تقصي لأحد. Ur ttḥekku i ḥedd. Ur ttḥekku i ḥedd. Axaṭer yenna-as ذلك الشيطان. D cciṭan yebɣan ad k-issuged, ma yella d lḥaǧa yelhan, ncallah ad yili sɣur Ṛebbi subḥanu. Nenna-d axaṭer Ṛebbi yettkerrim lɛibad-ines s ṛṛu'ya ṣṣaliḥa. U ncallah yiwen daymen yestaɛin billah uqbel ad yeṭṭes, ad d-nettawi daymen akka di temsalin i iɛeddan, ad d-iɣer ayat lkursi, ad d-iɣer surat lfatiḥa uqbel ad yeṭṭes, ad d-iɣer surat lfalaq, قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس, i wakken tt-ssent tirga n cciṭan, ncallah. U ad d-yefk Ṛebbi, seg aṭas d lḥulul, yeɛni, isteqsiyen, ncallah ad d-yefk Ṛebbi kulli. Yefk Ṛebbi a ccix, keččini d-iqqimen yid-neɣ i tṣebḥit-agi. Tanemmirt i wigad akk daɣen i d-isawlen, u ssarameɣ nedda-d akka yid-wen, nerra-d ɣef tririt-nwen. Qqimew di lehna d lxir, ar timlilit.